Party lapen dhorom alam chipupepin pen Karbi Anglong adui ahoi kacheraikom thekji aphan Diphu Arboretum Craft Center Conference Hall along mei kangnipon. Deopani Forest Beat ingnam raikom atum kedo kacheroktok ajok kanghu athengpi keneplong. Adam asar along lunsepo karlitang Mensing Kro labangso apirthe pen che-osi heloving sangtet cho-en damtanglo. Duarbagori KSU lapen Deithor Rongbonghat KSA atum chingrumsi tovar akam aputhak pherangke amei kedo. Chokihola English LP School along lo thanbang nangtoi serak nangji pusi headmaster pen kachiningri. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-iktha birta angton pen. Karbi Anglong pen Meghalaya adui ahoi along aron re pen Meghalaya chomang atum Karbi Anglong arlo nanglusi Karbi arong tengkhengsi non malom suluk sodak atomon nangjamlo. Laso suluk sodak atomon koson pensi kapangsam dam thekjima lapen adui ahoi along kedo arat atum rengdok rengme pen kachoboche thekjima aphan KAAC atum pen patirpi ponsi Aru niphai 13 arni Diphu Arboretum Craft Center Conference Hall along party lapen dhorom alam chipupepin pen Karbi Anglong along kedo political party kedo-an lapen hamphang asong kedo-an lapen abarim MP, MLA lapen Karbi Anglong along kedo kethe keding atum chetongdunsi arsikjit lapen ardi doklong pen mei ingnipon. Latum ke agreement na-sign-lo. Abang block an ke hula Guwahati lapen ke Kokrajhar block lapen hupuan ke kachekroi si latum ke Home Minister no lo GPA lo latum ke. Te Karbi Anglong apart abang ke itum Karbi Anglong Autonomous Council pen ke kroikre. Ete Karbi Anglong dak ke nang pachinilo, we got 1951 land belong to under Karbi Anglong Autonomous Council. Itum power abang ke lake Karbi Anglong Autonomous Council si do. Lasi non Chief Minister lapu dak lo lake Karbi Anglong Autonomous Council decision is the final decision. Kodak samang lo si pulo lake. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council sorkar neli methang kipi tek tete. Bahai ta neli pulo time and again ta neli repeat lo. Karbi Anglong Autonomous Council ta CEM, EM, MLA, MP atum det elected atum det le kipi tek tete. Nelitum a-decision ke agency ta pipe pulo ke. Seta collective opinion. Jongsi collective opinion pen solution jongsi do pulote labang ke chekroi sar lo pulote, itum house jongsi chekroi pulote lake, discussion jongsi chekroi pulote 100% na chekroi do. Pima lake. Lake nelitum jada decision abang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen ke nelitum abang ke agency ta pipe. La clear step. Number 2 abang ke jongsi la or political party kedo-an border kedo atum aning kehang do pulote kachingvai chingsai pen lapen ke student organization, social organization, civil organization, intellectual atum jongsi proposal vanglo pulote labang ke nelitum ta kekroi kri daji thangnat alam ta ave. Athe Karbi Anglong Autonomous Council ke dictatorship government kali lake. Discussion pensi lake jara solution ta vangji. Lasi kachingvai chingsai pensi lake solution si vang. Lasi hala pu apart an ke a-block dopik. Hala pu Guwahati along ta kethom phli pho abang a-block ke tanglo pon ata. Hapu tang chekroi lo latum abang ke, latum abang ke sign ta sign lo. Meghalaya pen, Meghalaya Chief Minister pen, Assam Chief Minister sign lo. Sa Karbi Anglong apart block 1 block 2 issue abang ke, labang ke give and take a-policy abang ke nanta chekroi jumde la. Lain alam. Clear lo ko? Karbi Anglong adui ahoi ke kedamtang 1951 aningkan kikhi pon atengsi padobompo. Masap ta Karbi Anglong alongle pithekthe. Lapen Karbi Anglong pen Meghalaya adui ahoi along kacheraikom dunji, lapen kelang kachari dunji, lapen kesung keboi ahut administration atum pen kerap kelong keprapji aphan adui ahoi along kedo kethek abangphu bangphi atum aphan ingvai ponsi prapjin pen Border Protection Vigilance Committee sengponpo pusi KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang pen pachinipon. Nelitum akaprek asai angdeng kali, akaprek agenda kali. Meghalaya State pen Karbi Anglong interstate boundary aputhak, ahoi adui aputhak, lapen ke Nagaland, lapen ke inter district ahoi adui aputhak si nelitum chingvai chingsailo. Lapen dak ke abang ke political party Karbi Anglong kedo-an, lapen student organization kedo-an, lapen civil organization kedo-an, lapen ke dak intellectual kedo-an, lapen ke abarim MP Doctor Jayanta Rongpi pen chenglok, Doctor Mansing Rongpi MLA abarim pen chenglok, penang song kedo-an pen chingvai chingsai si je netum pini abang ke rai ponlo je dak Assam government pen kethik pon a-committee Pijush Hazarika laso ahoi adui laso kapachunji pu a-committee abang ke deng ponlo lapen chingki chethan nangpo pensi pachun nangpo. Ilitum a-boundary ke 1951 pensi ilitum abang ke Government of India notified boundary do, lapen ke natural boundary do, pu lahai ateng pensi nelitum abang ke adui ahoi aputhak ke halaso ateng pensi long nangji pusi pini cherailo, lapen ke chekroi sarlo, laso ateng pensi chingki chethan pensi, laso adang ke permanent solution abang ke hala 1951 lapen 1969 Meghalaya State Reorganization lapen ke full-fledged state kipi ahut 1971 Meghalaya State atum aphan kipi ateng pen nelitum aphan Survey of India laso kehok pon 10,434 square kilometer alongle laso abang ke laso atengsi dothot nangji pusi cherai ponlo lapen chingvai chingsai pensi laso alam ke abang ke pijut nangpo pusi nelitum abang ke budi suri chevilo. Lapen non suluk sudak dak Meghalaya along dak Langhemphi pen chenglok Khanduli along la Khasi atum ba Jaintia atum vang pen inut banghini atum aphan apran karnuji aphansi alangtum abudi kanglim pen keklemji aphan kabor-i abangphu bangphi atum aphanta pini itum house pen condemn ponlo lapen lason keklemkledetji aphan, mo non aphi lason asai angdeng kapavedetji aphan nelitum je dak border Vigilance Committee pu nelitum pini pen hok ponlo, nelitum thik ponlo. Hadak local atumsi dopo, hadak local atum pensi jara birta pen nangpelepo, laso ateng pensi nelitum kapachunji aphan nelitum bor-i ponpo pusi nelitum pini abang ke dak sai angdeng pen ri ponlo lapen chekroi sar pensi laso adang pen ke pini abang ke song kedo-an, political party kedo-an lapen student organization an pen ta chekroi sar pensi lapen ke klem ponlo. Lapen ke laso committee ateng pen chingvai chingsai pensi ako lagile itum Assam Chief Minister along tame dam pensi laso aputhak itum vaidak klarsa pen pachini nangji, lapen Governor along tame itum la vaidak klarsa pen pachini nangji pusi nelitum abang ke laso alam aputhaksi pini chingvai chingsai ponlo. Sir, la border vai ji. Pu Meghalaya ta biji pen Nagaland ta biji. Oh, lake Nagaland ta bipo lapen Meghalaya ta bipo lapen inter district border area along ta bipo labang ke. Lapen bi pensi nelitum lake kebiji porta lake mane political party atum aphan ponpe. Mane APHLC aphan ponpe ke la APHLC atum ta dopo, Congress ta dopo, CPIML ta dopo, lapen NPP ta dopo, BJP ta dopo, lapen kaprek kaprek organization atum ta dopo labang ke. Je la border protection vigilance committee abang ke hala abang ke along anuttin a-political party atum ta dopo, lapen student organization atum ta dopo, lapen ke laso ateng pensi itum border protection ji aphansi, border emethang alongle laso kacherai aphansi laso committee abang ke sengpon. Selonijan Range angkang Deopani Forest Account Beat Officer Rajesh Lekthe pen japon linsi kaike ason methang asai kacheklem kedam bom apor ahut number anampi along kanghu athengpi keplaktang kapangsom hup thekdam longsi kedamtang Aru niphai 12 arni kangsam porphai 3 apor malom Deopani Forest Beat Officer Rajesh Lekthe pen amethang asai hem along chevandetsi aron ateng pen sai klemponlo. Labangso kanghu athengpi kenep ponlong kadokave kebi 40 an do. Lapen laso athengpi hithi kulat along ke ador tangka lakh 4 ra suri 30 an ador doji pusi pachinipon. Patumi apor baji 3 ra chitim apor along kaike ason athak nelitum patrolling duty kedam ahut number RF West Block angkang arlo thengpi kepangsom thekdam longlo. Kadokave beng 15 an do. Labangso thengpi lake narlong mate koroi. Labangso thengpi theklok pen nelitum labangso thengpi abang puthot Forest Office mate dak Deopani Account Beat Office atum vanlo. Labangso aphuthak neli rat aphan pachini ninghang ke lahelo. Je non apor labangso pirthe along thengpi thengphrang nangkombomlo. Lasi labangso thengpi thengphrang kepajokji labangso arpu ilitum bangphutin alongsi do. Lasi labangso thengpi thengphrang kepajokji aphan pini itum kadokave kacherap akenangsot pusi neli nangtum aphan pachini ninghang. Lasi pini kadokave aphan choningri lahelo, lapuson thengpi kanghu akam keklem kedetji aphansi nelitum ahin pen choningri. Lasi nelitum department hoi pen lapuson kanghu thengpi mate kanghu un ahut jongsi itum kelonglo putangte alangtum non labangso pirthe along aron kesodak pen itum kangsai pedoponji. Lapen nanglitum labangso thengpi keneplo apot mane abangphu aphan kenep pon long ason dopo? Abangphu longle, nelitum ke spot an kele ahut an ke abangphu longle la. Lasi non pusitame itum ri tarli bomlang. Lapen labangso thengpi kebi ke-an bak do ini? Kadokave kebi phlikep an doji. Nijang Karbi Anglong Kolonga ahavar Karbi arongsopi, lakha hini Langchithing Rajen Bey arong amekar, Adam Asar pangri pangdon along, Lunsepo barim, Karlitang Mensing Kro, labangso apirthe pen che-o tekangsi, heloving sangtet cho-en damtanglo. Ha Chomrong me Chomrong so apirthe anat damjuilo. Kedamtang arni phai 12 adap porphai 10 ra achitim apor malomsi arong kachevoi pusi asopi atum pen than pachinipon. Alangli asopo bangkethom lapen asopi bangkethom atum aphan che-o tekang buplo. Dongkamukam pen Darlinson Rongphar, Karbi Longri Abirta. 10:30 AM laso aporsi alangli pirthe pen nelitum aphan pamut tekangsi alangli pirthe along pen che-olo. Anpen alangli neli po abang alang rengtik ahut inut Adam Asar pangri pangdon lapen arnam kehang lapu-an ta Karbi jutang jubat kachepaduk abang pulo. Lasi neli ahin pen ta ning dukpik anlo, do nang nang pusi neli ahin pen mathalo seta arnam atum ikethe nangkipi prekjam, ako pai prekjam ajo nisi nelitum aphan pamut tekang iklo. La-ansi neli ahin pen. Lapen labangso sarbura mane keso ke-un-e pen tong kachevoi ik ma, tangte lapu menmen lo ma? Labangso neli po abang ke lalo, keso ke ningkan isi dokai anlo. Sitame laso angbong ta chelang-olo. Lapen un-an pen chelanglo. Lapen khoros ta kekom ajoine ta dolo. Sitame lahai pen sitame ajat pen sita risi chelanglo sita men-edetlo. Alangli neli po abang lapu eso ring-o sita pu damvoi mate tirok, la tirok abang ke, kevarok abang ke non het thang nang la nisi nini aporsi dolang, lapen masi alangli koson pen ni damjuilo. Lapen labangso alang ningkan ko-an lo non ha pirthe ha chedet pen non ako alang lake damthu an? Arta abang ke penang dopo, ningkan 11 abat ke 15 bak dokokpo, athe Karo aron ahut ke aphrang Karo aron. Aru niphai 13 arni, Duarbagori KSU lapen Deithor Rongbonghat KSA atum chelangsi pherangke amei kangnipon. Deithor pen Rongbonghat atovar lapen Deithor pen Arlong Chuhu atovar keheno ajok rat atum kacheleng kedam kevang penang an akesung chetong nanglo pusi mei along ningjepon. Nelitum local MAC mate KAAC EM Richard Tokbi aphan le kasorsar kali. Bonta lo kacharli aklimsomar atum kedam kevang aduk kedo thekdun longsi nelitum pherangke angno vang nangkoklo pusi Deithor Head Branch ameiphu Longchong Bey pen ningjepon. Longchong Bey, Deithor KSA Head Branch President. Lasi pini nelitum dak kevang, media along kevang lahenlo, tovar aphuthak alam si nelitum chingki ponji pu alam do, lasi nelitum ladak song throksi an Longcharli asong an nelitum chetongsi, pini jointly pen nelitum la tovar alam aphuthak the theni kachiningriji mate kapachiniji, itum council akeja atum aphan pachini aphansi neli pini lamjai. Lasi aphrangsi lahelo itum Rongbong, Daihuri pen ladak Deithor pen ha Arlong Chuan sitame tovar kehingno asonsi nelitum thekponlonglo, lasi laso tovar kehingno ajok pen penang an kedam kevang, keso kachelang mate lo kacharli atum anta me kevang kedam tovar kehingno pen apor pen nangpali dun thekthe mate apor pen kevang gari motor tame ahut pen kehingno pon tovar kehingno ajoine gari kehingno po, school an nangpali dun thekthe pu tame nelitum khobor longponlo, lapen chethekponlonglo, lasi neli jasemet kachiningri ke lahelo, nelitum Longcharli asong pen kachiningri ke angsong nelitum council atum aphansi chiningrilo, hadak council keja atum aphansi chiningrilo, lasi kethe keding atum, nanglitum jasemet la nelitum Duarbagori Deithor ahavar along prapjin pen tovar abang nangselam pon paprapji aphansi neli chiningrilo. Arlo arlo ke klembom tahailo, laso tovar aphuthak sitame, bonsitame non amat ke klemklepin asonsi theklong, lasi prapjin pen nelitum along tovar aphuthak abang, tovar le mesenlo pulo pute kacharli punon, hospital punon, keso ke-un-e kadokave sai keklem aphan tame akejoi kedam kevang joikelo pute, itum joikeji asonsi neli ning thelo, lasi neli council aphan jasemet chiningrilo, keja atum aphan, council keja, kethe keding atum aphan prapjin pen itum Duarbagori constituency Deithor area tovar nangbonai pon parpap sate, sente an. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola havar Vophong Teron arong along Chokihola English LP School along lo thanbang aphai kepabatji nangtoitha pusi Headmaster Parameswar Narjari ahin pen KAAC CEM aphan kachiningri pon. Chokihola English LP School a Headmaster Parameswar Narjari keklem kachepadukpik pen lapen school SMC amaiphu P Teron, thanbang atum lapen kadokave rong asar David Teron atum pen bidi sore cherap chetorapet pen arnivang ta school ahem kepangthirjir kelang mesen asai klem chepaduk pon. Labangso school along lo kacharli kadokave pangrumpet pen bang 500 ra bang 10 an do. Bonta labangso school along lo thanbang kadure dokoklo. Lasi prapjin pen labangso school aphan lo kethan abang nangtoivek tha pusi KAAC atum aphan kachiningri. Chuning 510 student dolo, lapen as per RTE Act, 30:1 teacher, lason pulote ilitum actually bang 17 teachers ladak longnangji a-ot do. Whereas nelitum along non jasemet ke bang 9 vet. Ako bang 9 abang muta inut ke BLO, lapen inut asar abang ke CRCC plus village assistant. Laso ajoinesi ilitum practically bang throksi atumsi ladak kethanlo, lapen neli abang ke headmaster, lapen headmaster ke akam dopik, office hini akam dopik, seta neli ta class endundunlo, apor do ke, lasi ilitum lahei pen apotsi nelitum Gunotsav along ta A grade mate A plus lahei ke long thekthedetlo. Atheke isi isi a-class si more than 90 student do. 97 chuning ke class 5 ke. Lapen class 4 ke chuning 81. Lapen class 3 ke chuning 80. Lasonsi LKG along ta 78 student. Acha, chuning. Sir, kadang atum la ningkan, la kedamtang ningkan ban atum la. Chainong ahi bi ahi methang si chorkok chorphek si field along phelang chirik so vangthu, playing vangthu. Methang si tengki chevek dong si dawai cho-ap dong si school pame pabor-ilo. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.